Glúir cainte faoin na fágla arcaí agus arcaí nua ar Tuairisc le seachtain. Cén fáth, bunan an chainteoir fad le iniúchadh ar rinne Tuairisc faoi ceann de na spriocanna atá leagadh síos ag an stát don Gaeilge. Sin gur cainteoirí Gaeilge a bheits an fiche fan chéad de arcaí nua na seirbhíse poiblí faoi dhearú na bliana fiche trotha. Is ar waithe le fios a chur ar na seirbhíse Gaeilge a tar fáilón stát atá an reachtaíocht seo. Mar sin, go dtí go ddíireach atá sa reachtaíocht. Cé nach bhain focail nua san nacht, deirtear gur fiche fan chéad de na daoine a arcathair ag an teirbhís poiblí atá gceist. Is minic an focail ullmhíonach luaite leis an sprioc fiche fan chéad, agus bhí airras ón tús faoi cad sa jocu na cainteoirí Gaeilge seo go léir. Ach ní raibh aon airras riamh an faoin bhrí a bhain leis an sprioc. Fiche fan chéad de arcaí nua a bhí a gceist agus han daoine a bhí a gobar sa teirbhís poiblí hana héin. Conas gur cainteoirí Gaeilge bheith fiche fan géad den a harcaí nua chuig an seirbhíse poiblí ribh deara fiche trocha. Ní hé an Tuairisc stáit amháin na hiig gur arcaí nua a bhí a gceist. A rís agus a rís eile, tugadh an rud céarna le fis sa dáil, i cruinnithe cáistí iarraidh, i dúra scalacha an coimisinéirteanga, i breasfáis Rialtais, sna main agus fiú a gláir an Rialtais. Léirigh iniúchadh Tuairisc gur curú tús le hiareacht an fiche fiadá brí eile Winchester an reachtaíocht. I mí dhearú fór fiche fiadá, i cruinniú den choiste cóirleach náisiúnta a bunaíodh le plánáilbhú han an sprioc fiche fan chéad a bhaint amach, dúrú gur ceart na fágla arcaí nua a hachant íon uair a bhí an sprioc a phlé. I mí na nálach na bliana sin, dúrú i cruinniú eile go bhfuiltí líon leathan daoine a chur san áireamh faoin fiche fan chéad ó tharla nach bhain focail nua luaite sa nacht. Agus tugadh le fis ag an cruinniú fásta go raibh an tuiscint chéarna ag an coimisinéirteanga nach arcaí nua a bhain a bhí a gceist sa sprioc. Dúrú mar hampla go bhfuiltí daoine a dhéanann cuasaí Gaeilge agus a aon ardaithe chéim a chur san áireamh. Léirigh an scagúte deanta a bhíonn ar chapaisí agus ar dhíosparachtaí gur stopú ar fad in dhé sin de bheith caint faoi arcaí nua. Go mbeadh for mór sprioc na reachtaíochta amach is é sin go mbeadh fiche fan géad deacrach chuig an airneall poiblí iniúil sa Gaeilge faoi 2030. Mar sin is cosú go bhfuil iarracht arsúil leagadh a dhéanamh ar cheann de mhór spriocanna an stáit a leith na Gaeilge. Ach an darlathaí aon rud faoi, deir agus ó snadaí caithear le choiste Gaeilge an iarrachtais, go bhfuil ceisna le freagairt ag an choiste cóirleach faoi cén fáth a bhfuil iarracht ar bun brí nua a bhaint as an slí, agus tá sé géirí orthú teacht go dtí teacht lein han an scéal a phlé. Chur Tuairisc trí cheist ar bhain na Gaeltaigh faoin scéal seo, cinúair a stácraíodh go mbunaí brí nua as an slí faoin sprioc fiche fan chéad, cé a thacraí go mbunaí brí eile as, agus an mhuir an rinn aon chomhlaidé faoin athrú seo. Níor ragar an rinn aon cheann de na ceist na bhí ag Tuairisc ach dúirt siad gur fiú an nóta nach bhfuil an focail nua sa nacht, agus gur gró den coimisinéirteanga é brí a bhaint as an reachtaíochtteanga. Dúirt Léirigh ó ifig an coimisinéirteanga le Tuairisc an teachtain seo gur bheith an tuiscint atá ag an ifig sin go mbaineann an dlí le harcaí nua chun na seirbhíse poiblí.